Chinthong lapen Amri arat Amtereng aroi sar 12 ok kipru. Bangso alangroi lake Amri lapen Chinthong ahoi along kedo alangroi. Bangso alangroi Amtereng pu alangroi alongsi sar 12 ok kipru padoponlo. Aningkanvang asonsi pining lithot ta botor keme apor pachetondunsi pini lithot ta ok pruponlo. Bangso ok kipru Karbi atum ke ok kipru lake isi aron pensi ok kipru padoponlo. Bangso Amtereng alangroi along ok kiprupon lake sar 12 mate rong 12 arat chelangpet pensi Amtereng aroi ok kipruponlo. Sarthe bang 12 chingki chethanpon atengsi abangphutin arong pen tame heru mate rumet chevansi ingsamjin pen ok pruponlo. Vothatlangso pen Khoi Tisso report, Kido Live.